Pada November tahun 2011, Indiana, Latoya Ammons berpindah bersama ibu dan 3 anaknya ke sebuah rumah sewa di Gary. Rumah itu nampak biasa-biasa sahaja, tapi tak lama selepas itu, kejadian pelik mula berlaku. Anak-anak Ammons mula menunjukkan perubahan yang luar biasa. Anak perempuan berusia 12 tahun melayang di atas katil semasa tidur tanpa sesiapa menyentuhnya. Anak lelaki 9 tahun terpelanting ke dinding seolah-olah didorong oleh tenaga tak kelihatan. Anak lelaki bongsu berusia 7 tahun sering mata bergulung ke belakang kepala. Suara tiba-tiba berubah menjadi dalam dan menyeramkan, dan dia bercakap kata-kata pelik seperti "It's time to die." Fenomena pelik bukan terhenti di situ. Rumah itu tiba-tiba dipenuhi lalat hitam. Walaupun musim sejuk dan lalat sepatutnya tak wujud, mereka coba membunuh lalat-lalat itu, tapi esoknya muncul lagi dan lagi, berkali-kali. Setiap malam terdengar langkah kaki berat di tangga bawah tanah. Pintu yang terbuka sendiri walaupun dikunci, dan perabot yang bergerak perlahan. Ibu Ammons sendiri pernah terjaga dan melihat figur bayangan lelaki berjalan di ruang tamu, meninggalkan tapak kasut basah di lantai tanpa sesiapa di situ. Bayangan itu kadang muncul hanya beberapa saat, tapi cukup untuk membuat darah sejuk. Kejadian ini bukan sekadar cerita keluarga. Dokter, pegawai Department of Child Service, dan polis yang datang memeriksa rumah itu sendiri terkejut. Anak-anak Ammons menunjukkan perubahan pelik yang tidak dapat dijelaskan. Sesetengah pegawai mengaku mereka rasa takut untuk berada lama di rumah itu. Semakin lama, kejadian menjadi semakin intens. Anak-anak sering berbicara dengan suara pelik, menangis tanpa sebab, dan kadang-kadang ketawa tiba-tiba. Pada satu malam, anak bongsu berdiri di tengah ruang tamu, menatap sesuatu yang tiada orang lain boleh nampak, dan berkata dengan suara dalam, "I'm not alone." Keluarga Ammons Cuba menangani situasi ini sendiri, namun tidak berjaya. Mereka memutuskan untuk meminta bantuan agama. Seorang paderi tempatan melakukan beberapa ritual pengusiran roh. Sepanjang proses itu, Latoya Ammons menunjukkan reaksi ekstrim, seolah-olah ada sesuatu yang menentang ritual itu dengan ganas. Bunyi seperti ketukan dan bisikan terdengar dari seluruh rumah. Lampu berkelip dan anak-anak terhenti sekejap, menatap dinding dengan mata kosong, seolah ada sesuatu yang ingin masuk ke dunia nyata. Setelah beberapa sesi pengusiran roh, keluarga Ammons akhirnya berpindah dari rumah itu. Selepas itu, semua fenomena aneh berhenti. Namun, kisah rumah itu tetap hidup. Rumah itu kemudiannya dibeli oleh Zak Bagans, penyiasat paranormal terkenal, yang menggali dokumentasi mengenai rumah itu dan akhirnya merobohkannya karena dianggap terlalu berbahaya untuk didiami. Bagi sesiapa yang meneliti alamat tersebut sekarang, ia hanya kelihatan sebagai rumah kosong. Tapi, kisah Ammons tetap menjadi salah satu case haunting paling terkenal di Amerika. Sering dijadikan dokumentari dan rujukan dalam film. Mereka yang mendengar cerita ini sering merasa bulu roma berdiri karena fenomena yang berlaku di rumah itu benar-benar dilaporkan oleh keluarganya sendiri, polis, dan pegawai berwibawa. Malam-malam sunyi, apabila angin bertiup, ada yang berkata mereka masih terdengar suara anak-anak ketawa atau menangis di rumah yang telah lama kosong itu. Rumah itu mungkin hilang dari dunia fisikal, tapi cerita dan rasa seramnya masih hidup.